Martin Luther in ah evangelism cih a khiatna a tel nop mahmah na na gen in ah, aman bang dan na gen hiam cih leh, hih takah a mun a theisa khutdawh ngenpa khat in ah tua a vak kawikawipa kiangah lawm hong pai in, na gil a kiat leh hua takah a mawkna ah an nek nading om hi ci-in ah a va hilh pen ei uangkileh maw, evangelism hi ci. Ei pen khutdawh ngen hi a, khutdawh ngen na hi a, ahi zongin ah koi-ah an om hiam cih pen a omna mu khin ta na hi ve. Topa Jesu in ah kei pen nuntakna an ka hi hi ci ve. Hi mah lo hi mah te. Tua hi ciangin Jesu a thei nai lo, nuntakna an koi-ah ki nading a thei nai lo mi khat lawm hong pai sin aw ci-a niangtui sai-ah a mawk tuttut khat sam a biakinn hong tonpih tak ciangin ah tua Martin Luther in ah evangelism mah le tomtakah a na gen mah bang, nang pen na theih loh kal a ei uangkileh a pai hi zen na hi ve. Halleluiah. Bang zahtakin ah kikhawm ngei lo khat, kikhawm nuam lo na lawm khat na zot pen nak thupi lua hi. Lai Siangtho tua zah mah, tua munah tua hi, hi pah nai lo. Tua ahih manin ah an nek nading kha an nekna biakinn sung ciang na lawm na gual khat nong tunpih pen Pasian nasepna sungah nakpi takin ah thupi ahih manin maw, la na sak thei kei leh Pasian thu a Lai Siangtho mun le mual na tel loh hangin ah mi khat, mi thak khat nong tonpih a, kha an nekna munah nong tonpih a, nong lutpih pen Pasian nasepna sungah a lian mahmah khat hi ci-in ah na gen hi. Tua hi-in ah pawlpi khat a dinna pen lungdamna thugenna, thulakkhiatna panin ah pawlpi khat a ding hi mawk ahih manin ah limtak ngaihsun ding hi hang. Tu-in ah kong gen nop pen gospel lai ve. Hih gospel kammal pen bang hun a hong kipan a, bangin ah a khiatna hong nei to hiam cih thu khat, tua khat hih sungah, e sungah gen nuam hi hang. Gospel i cih pen Manglai dan a kituat hi ta a, a khiatna i kam in ah Jesu tungtawn a kingah thei hotkhiatna thak hi. J.I. Packer in ah Knowing God cih laibu sungah hih dan a gen ahi ve. Lungdamna gospel pen hotkhiatna thuthak ahi hi. Mawhnei mite tungah Pasian itna le hehpihna thu ahi hi. Jesu tungtawnin maisakna le nuntakna ahi hi. Halleluiah. Hih gospel na na ngaihsun leu cin pulak meng bia ding pammaih liang ahi ve. Limtakin a thuktakin a meaning a deihna na na ngaihsun lecin gospel i cih tak ciangin a hotkhiatna thuthak hi a, thuthak hi bek loin ah mawhnei mite tungah Pasian hong itna, halleluiah, nihna Pasian hong hehpihna thu hi ci mawk ahi ve. God's love and God's grace. Jesu tungtawn bang om lai hiam cih leh maisakna, forgiveness. Tua ciang bang om lai, nuntakna, life om hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Biakinn a zuan nuam lo mi khat piangthak kha ding a, piangthak lo kha ding a, lawm hong pai o, kikhawm ni na cihna kammal sungah tua teng om hi. Pasian itna, Pasian hehpihna, Jesu tungtawnin ah maisakna le nuntakna om hi. Tua hi manin ah hih teng om mawk pen zang ziahziah ding hi hang. Amen. Lai Siangtho siam theologian John Stott in ah The Cross of Christ a kici laibu sungah ciktakin a na gen beh a, lungdamna thu cih pen mawhnei mite tungah Pasian hong itna le hehpihna ahi hi. Tua pen Jesu nuntakna, sihna le thawhkikna tawh hong lak hi. Halleluiah. Gospel bek na ngaihsun, na ngaihsunsun lecin mite na theologian te na thuthuk nak mu lo mahmah ciangin a dang gen nai ta kei lo, hih gospel kammal khat sung bekbek ah thusim tampi tak na na mukhia a, tua a thusimte bang ai ta? Mawhnei mite tungah Pasian hong itna le hehpihna hi. Tua pen Jesu nuntakna, maw, sihna le thawhkikna tawh hong lak hi. Tua a kitat khinsa hong pehsak khitna tungtawnin ah maisakna, forgiveness, maw, tua ciangin ah kilemkikna, reconciliation. Tua i gen pen bang hiam cih leh Pasian itna pan a hong gahkhia, Jesu in ah i mawhna hong maisak hi bek lo in ah, bang lai hiam cih leh hong kizom kiksak. Halleluiah. Mai napi in ah kizom lo om thei ve, ahi na. A mai khit hangin ah kizomna tat thei lai ve. Tua Jesu hong sia pen maisakna hong neih khit tak ciangin ah hong kizom kik, mate, hong kizom kik in ah, a tawntung nuntakna, eternal life hong pia hi. Tua pen i gengen bang hiam cih leh gospel thu hi. Amen. Tua ciang J.I. Packer in ah Evangelism and the Sovereignty of God cih mate, tua sungah lungdamna thu, a vangliatna thu na limgen mahmah hi. Hih bangin na gen ahi ve. Lungdamna thu pen up ding theihsakna, information bek hi lo a, nuntakna a khel thei Pasian itna le vangliatna tawh kigawm ahi hi. Halleluiah. Michael Patton in ah Knowing the Bible 101 a kici hih dan a na gen ahi ve. Galkapte tung pan a hong kizang toto hi ci mawk ahi ve. Gospel pen maw. Tua i crusade khawng zong ahi na, Zempa Phu genna, hih pen biakna kammal hi lo hi. Tanglai a galsimna a na kizang kammal mate, crusade cih pen a taktak in ah kammal hoih hi lo hi a cih mah bangin ah, gospel i cih zong pen a taktak kammal hoih a hong piang hi masa lo napi in ah, kammal hoih ci phot ni. Ahi zongin ah biakna kam na na hi masa lo. Gospel cih kammal pen Greek kam pan a euangelion maw, Mangkam in ah good news. Ei pau in ah direct in ah bang ta, thuthak hi mai ve mate, thuthak ci ding hi mai hi. Tua leh hih gospel kammal pen i zat theih nading in ah bang dan a tanglai a mite na zang uh hiam cih leh, galsimna pan a gal hong zawh tak ciangin ah gal kizo hi ci-in ah tua a va tangko ding pen kamtai, Mangkam in ah messenger. Tua in ah galzawhna panin ah gal kizo hi ci-a khuapi sung a va gen, a va kisawl ding mi pen messenger kici a, amah pen kamtaipa, ahih kei leh thupuak sawnpa, thupuak sawnnu kici. Tua hi manin ah khuapi sungah i galkapte in ah gal hong zo ta ei ci-a a va tangko pen gospel ci mawk hi ve. Halleluiah. Tua hi manin ah tua messenger te in ah khuapi sung bek hi lo, khuata tengah pai, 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 pai in ah a banban in ah gal kizo ta hi, gal kizo ta hi, gal kizo ta ei ci-in ah a bantakin ah va gen, va gen ah, tua pen good news. Galsim a pai mite, galphual panin ah hong ciah uh a, khuasung hong lut uh tak ciangin ah mite in dawn zihziah in ah, kumpipa in ah galkuan galkap khempeuhte le tua khuapi sungah mite kaikhawm in ah, ni khat ni ciangin ah a tokhom tungah hong tuto a, tuni in ah gal kizo ta hi, tuni in gal zawh ni hi ci-in ah mipite mai-ah kumpi tokhom tung pan ah hong pulak tak ciang, tua pen mipi adingin ah thuthak, good news mate, gospel hi ci-in ah kiciamteh hi. Jesu in ah singlamteh tungah ka zo zo hi a cih tak ciangin ah a lu kunsuk in ah puk ahih zenzen hangin ah, mite muhna ah si ta ve maw a kici laitakin ah Jesu adingin ah a galzawh ni hi. Halleluiah. Tua ni-in ah Jesu si lo hi mawk leh guai, tuni dong gal kizo lo kha ding ahi ve. Tua hi tak ciangin ah Jesu in ah singlamteh tung panin ah amah a langpan a mai-a teipi tawite, namsau tawi mite tungah a gualzawhna a lakhia, tuni ciang dong gospel i cih nak leh singlamteh tungah Jesu in ah nang le kei a dinga hong zawhsaksa, man hong piaksaksa thu a na gengen hi a, tuni dongin ah hih gospel mate, evangelism tungtawn ah i zat mahmah kammal gospel thu pen gualzawhna thak hi ci-in ah pulak nuam hi hang.